Iya. Mitema. Putar, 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 putar. Ya, ono alawe dome, gama-gama ni'owalu, tolong mijemput, nifondrögu. Koper sudah, oh. No, Pak. Lau, me no te'ohe tou Nono Nihalö ba iada'e tetohugö acarada nomoro 17. Fehede moroi ba zatua Ono Nihalö, yang sebelumnya ini disampaikan oleh Bapak Masuki Zedate, tetapi sekarang diwakili oleh kakema tuamare Bapak Masodi Zedate. Khö zatuama tebe'e inötö ba wasampaikan. Ba me no irugi ba abono, wa moroi ba acara göi, lagi ma'ökhö andre. I'oroi si lö mege irugi tenö wedae betul tobali kesasaan dödöda, betul. Hah? Sama dong. Pakai cincinnya bocor. Kau pakai cincinnya kau lah, kau duduk lah, pakai duduk. Arkhagö nofo Mataroma, ba ironoma göi saru'a moroi ba naima, ma'andrö khö nonoma, ena'ö böi da'e wamate-mate ndra'o. Abi be'e ba gönu-gönu. Fefu wehede si sökhi andrö. Be'e ba börö dödö, ena'ö so khö ba ga'ö si toröi ba nahia andre, rasa e bapa ibu, keluarga moroi ba nahia andre. Lau. Ma'andrö manö saohagölö khömi ya'ami ira talifusöma ba nahia andre, fa'omasimi khöma, ba tebai masulöni. Ya Lowalangi zanönöni khömi fefu wa'omasimi khöma, ba he göi ya'aga, hadia ia zi tobali lö sempurna, hadia ia nifaluama ba ma'andrö khömi wa'ebolo dödömi khöma. Oya zi lö faudu ba zomasi ami ngawalö perbuatama, hadia tingkah laguma, hadia zi lö sempurna ndra'aga nifaluama, hadia niŵa'ömi, ba ma'andrö manö khömi ya'ami ira talifusöma wa'ebolo dödömi khöma. Ba hadia göi da'ö niŵa'öma, ma'owai ami. Salom. Matutu ba acara, ma'owai ita fefu. Ya'ahowu.